kina veisere vou katoni ena yabaki qo. Rawa ni o na rogoca tale ena Viti FM Facebook page. Na Memu Wai Vou, veitokoni nei Sprint, flavored drink ena Viti FM. Ia, sa dina ka dina taucoko na Memu Wai Vou vata kei Sprint ena siga levu vinaka nikua. Kua ni guilecava ena kena dau rogoci na veisere vou eso. Ciqomi rawa tiko bau tale ga kina nodaru rogo sere tiko mai na aua me yacova na 2 na kaloko. Sere sema tu ga ena siga levu vinaka edaidai. Kua ni guilecava, dau namaka tale tiko ga mai kina ni na rawa tale ga na rogoci kina e dua na noda katukatuni vou mai vei ira na noda daunisere. Kilai mai ena buturara ni lagasere na noda vanua. Ni na rai tale tiko ga mai na siga levu nikua se ni sarasara toka mai, sega ni vou ena buturara ni lagasere. Kua ni guilecava, kemuni sa dau rairai dau sotavi ira sara tale tiko ga ira me ra na vakabula vei keda na siga levu vinaka nikua. Ni sa bula vinaka, Auvu. Bula vinaka, Tau. Ni bula vinaka na veiwekani. Ni a vakarorogo toka mai na noqu gole tiko mai nikua. Au mai tavoca toka ga se mai biuta toka ga dua na noqu katukatuni sere, au katona, e katukatuni tiko ena gauna oqo, e na kaburaki tiko yani, ka rogovaki tiko yani vei na walesi, me na rogoca tiko na lewe ni vanua. Na sere me baleta tiko ga na wekada sa mai biuti keda tiko vakalekaleka na dau ni walesi. Na vakalevu, na vakalevu sara, turaga Auvu, vei kemuni na dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua. Auvu, au kila ni levu na luveda era se dau raici kemuni tu ga, era rogoca tu ni lagasere, ni vakamacalataki kemuni mada. Ia. Era se, era waraka tu ga me kemuni dua tale na veiqaravi ni vakatasuasua ena buturara. E dua na iyaloyalo e rokataka ni veisautaka na vakarau ni draki, na veisautaka na atmosphere. Ni sa dau goleva cake e dua na buturara e veisautaka na kena roka, niu sa lai biuta cake e dua na rorogo vou se na vakatagi sa dau kila vata tiko na reggae. Na reggae ni sa dau biu ina buturara. Meu sa dau vakaitavi kina ka vakavalagi se ka vakaviti. Na vakalevu, na yacamuni kei na vanua ni cavutu mai kina? Na yacaqu o Nasoni Saloma. Au na gone turaga mai na koro Draunivi Rakiraki mai na yasayasa vaka-Ra. Na vakalevu sara, nomuni matasere na Voqa ni Ceva. Voqa ni Ceva. Ni vakamacalataka mada na yaca ni nomuni matasere. Na matasere qo na Voqa ni Ceva, au biuta toka ga, baleta tiko ga na imatai ni gauna au a dau tiko mai kina ina yasayasa vaka-Ra se mai na koro. Au dau tiko mai na yasayasa vaka-Ra, au dau taubaletaka tiko, dau liwa toka ga na, dau liwa vei keimami toka ga na ceva ena veiulunivanua. Ina koro. Au sa dau qai dabe toka e dua na dela ni vatu. Au qai vakasamataka tu ga, au qai rai tu yani wasawasa. Au sa qai vakamabule mada dua noqu katukatoni qo. Me yaco ni noqu album, se na noqu ka ni katukatoni na Voqa ni Ceva. Voqa ni Ceva. Voqa ni Ceva. Vica na sere ni sa katona oti tu? Sa via toro tiko, e via 20 tiko vakacaca. Sa dina. Na sere sa tiko i loma ni album qo. Dua na sere au raica toka ena Veisusugi Talei. Veisusugi Talei. Ni vakamacalataka mada. Na Veisusugi Talei me baleta tiko ga na bula ni ira na noda veitokani, e? Ira na noda itokani, o yau, vata ga kei na sere tale ga me baleti keimami. Na sa yali na noda itubutubu. Marama, noda itubutubu turaga. Sa da lako tu, sa da veitosoyaki, sega tu ni dua na ka e da rawa ni, o keda li na iTaukei, na itokani e tiko ena noda vanua, ena tiko ena veivanua kece, na se vuravura. Era vasaqaqara voli tu me ra kunea tu na vakacegu. Era sa sega na tinadra, sega na tamadra. Me ra vakani, ra veivakani, me ra veivakasulumi, me ra susugi cake, me ra tuberi cake e dua na matavuvale vinaka. Se o ira, au sa qai au biuta kina na veisusugi ni na sere qo na Bula ni Veisusugi. Okay, na katokatoni vou oqo vei kemuni na veiwekani, biu tale toka ga o koya e dua na nona single album. Vakayacana toka ga kina o Nasoni Loma. Ena Nasoni na Loma. Sa Loma. Nasoni Sa Loma. Ia vei kemuni na dau voti muni vosoti au vu. Ena siga vinaka nikua, koya gona da raica toka na taledi vinaka e toka vei ira ena vakadau ni lagasere. Talanoataka mada na kena oqo, Mositi Keimami, mai digitaka o koya me na vakatagitaki vei keda na siga levu vinaka nikua. Ni talanoataka mada na sere oqo. Na veiwekani da vakarorogo toka mai nikua, vinaka na sere oqo na Mositi Keimami. Au sa mani sa rogo tiko mai ni sa mai takali, sa mai vakacegu, sa mai yali na noda itokani ena valeniwalesi o Auti Mama Paula, vata kei Maikeli. Maikeli Radua. Au se dabe toka sa tagi, au tou tagica loa toka ga na qai raica lesuva tale tiko na gauna sa sivi na gauna au dau lai vakaitavitaki kina ena buturara i, ena rara mai Valelevu, rara mai Nausori, rara mai Nadi. E dau gole yani o Maikeli Radua. E dau sa gauna meu sa dau kacivi kina. The Jah from Ra. Na reggae music. Me sa dau kacivi, meu sa dau gole yani. Au dabe toka, au sa lomalomaqu tiko mo na buli mada dua na sere me rawa ni rogovaki toka mada yani na italanoa. Au sa mani dabe kau volavola toka. Au vola sara na italanoa ni sere qo. Au vakasamataka lesu tale na sere qo me da na rogoca qo na sere ni Lolosi, vata kei na sere ni sa mai takali toka na nodatou itokani ruarua. Au sa mani biuti keitou vata tiko, rau tiko ga vata, vata o Ouch Mama, o na wekaqu mataqali. Na vole sara, turaga tau, ena siga levu vinaka nikua na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa Memu Wai Vou vata kei Sprint ena siga levu vinaka edaidai. Rogoca mada na kena Nasoni Saloma. E Mositi Keimami ena Viti FM. Mositi keimami lovoli, nomuni sa gole. Dau ni walesi rogo e noda vanua, kei vuravurari, sa i Maikeli Radua. Isa na wekaqu sa mosi dina nomu sa takali. Mai vei ira kece na vulagi, kei keimami na veiwekani. Nomu itokani vakacakacaka, e mai lolositaka nomu sa yali. Veiwali na dredre e tiki tu ni dua na bula lagilagi. Mai vei dau ni sere kece e Viti bau kina i vavalagi. Ko ni dau tavoca ena walesi me rogovaki. Isa na wekaqu sa laki moce mada. Ouch Mama, nomu itokani voleka sara. Ina wekaqu nomu yali e vakilai ena